Hola amigos, bienvenidos a mi canal Mecánico Tenis RP. Estoy diagnosticando un 2003 Volkswagen 1.9 diesel, ¿verdad? El problema que está pasando es que no prende, da cranky pero no start. La razón que no prende es porque pasó esto. Pueden ver, él trae banda de tiempo, ¿verdad? Y esto fue lo que pasó. Se dañó la banda. Iban manejando en el freeway, dice mi amigo, y solo oyó un ruido y hasta ahí llegó, ¿verdad? Pueden ver, ahí está. La razón que les voy a enseñar esto es porque ya descubrí cuál fue el problema, que se torcieron las válvulas, ¿verdad? Entonces ya puse la banda nueva, tengo el pistón arriba, saqué la glow plug, el famoso calentón, lo saqué para estar seguro que esté el pistón arriba, cierto. Quité la tapadera de la válvula. Tengo listo para calibrar el cilindro número 1 y balancear el cilindro número 4, ¿verdad? Aquí tengo la herramienta especial para ponerlo a tiempo, ¿verdad? El eje eleva, cierto. Supuestamente sin esto pues no se puede poner a tiempo. Entonces ya tengo todo armado, ¿verdad? Aquí está la glow plug. Ya me di cuenta que están torcida la válvula. Ok, aquí tengo el kit completo. Este es un kit que tuve que comprar para poder ponerlo a tiempo. Tengo este puller Snap-on, ¿verdad? Si no quitas esta polea, jamás vas a poner la banda. 99.9% tenés que quitarla para que puedan ponerla a tiempo. La razón que puse la banda del tiempo nueva es porque para ver si en realidad pues las válvulas no se habían torcido, pero sí se torcieron las válvulas. Entonces ahorita le voy a dar vuelta al motor y yo siento que tiene un pegón, ¿verdad? Se siente que tiene un pegón. Ustedes no van a sentir. Tuve que poner aquí para bloquearlo de la bomba de inyección, porque si pueden ver, este está más grueso. Supuestamente son estos, pero este está más grueso, un poquito más grueso. Entonces es lo de menos, ¿verdad? Bueno, entonces voy a dar la vuelta al motor. Ahí tengo ya atiempado. Te le enseño la marca aquí en el flywheel. Este es automático, cierto. Ok, ahí pueden ver. A ver si, no sé si logran ver. A ver ahí. Voy a ver si acerco un poco la cámara. Ahí está la marca, ¿verdad? Entonces hasta ahí todos estamos bien, cierto. Ok, entonces voy a darle vuelta al motor y yo ya me descubrí, ya me di cuenta que están pegadas, están torcidas las válvulas. Ok, pueden ver, ahí está dando vuelta, estoy dando vuelta. Aquí ya siento el pegón, aquí ya se siente que está el pegón. Ni le quiero dar cranky por la razón de que para qué, no tiene sentido. Ya sé que no va a prender, entonces para qué le voy a dar cranky. Pero aquí ya se siente el pegón. Ahí está, ahí está, y aquí ya se pone suave. Ahí está, ahí se vio que el lister se vio que se quedó pegado. Ok, voy de nuevo. Tiene compresión el motorcito, pero desgraciadamente se torcían las válvulas. Ok, sacar esto.
Ahí sí hay la válvula cuando pega. Está torcida ya. Se queda pegada. Yo lo que yo hice para estar seguro que el tiempo estuviera bien, balanceo el 4 para calibrar el 1. Es 1, 3, 2, 4. Es el orden encendido si no me equivoco. Ahí ya está duro. Ahí está duro. Ahí está duro. Ahí está duro. Ahí ya no quiere dar vuelta. Ahí está, ahí se ve el golpe que pega la válvula. Ahí está. Ahí está. Esta válvula, este se dañó. No sabría decirle si son las válvulas de admisión o la de escape, pero lo que sí sé que están dobladas la válvula. Entonces la única manera para poderme dar cuenta, bueno, ya me di cuenta, pero la otra opción hay que desarmar y mandar la cabeza, la culata al machicha para que hagan todo el trabajo completo. Entonces a ver qué pasa. Pero ahí el cilindro número 2 se oye que las válvulas están pegadas. Okay. Voy a balancear el cilindro número 4. Ahí está. Ahí está. Ahí tenemos para calibrar el 1, ¿verdad? Y listo. Okay. Entonces aquí no hay nada más que hacer, más que quitar la culata, mandar a la machincha. Se hace todo el trabajo, el ya todo. Si me queda tiempo, hago la segunda parte. Voy a hablar con el dueño para ver si me da el ok. Depende de lo que diga, ya esa es otra cosa. Entonces aquí, válvula torcida. Se reventó el timing belt del 2003 Volkswagen 1.9, el motor diesel. Ok, primera parte. Si, como les digo, si me queda tiempo o si me dan el ok de la reparación, hago la segunda parte. Y si no, pues ahí queda. Saludos a todos. Y si ya no puedo subir más videos en estos días, feliz Navidad y próspero año nuevo a todos mis suscriptores y a los que no son suscriptores. Gracias.